Les vaincus, la vie triomphante et l'idéal est mort. Et voilà que, criant sa joie au vent qui passe, le cheval enivré du vainqueur bras est mort, nos frères, qui du moins tombèrent avec grâce. Et nous que la déroute a fait survivre, hélas, les pieds meurtris, les yeux troubles, la tête lourde, saignant, vœux, fangeux, déshonorés, là, nous allons, étouffant mal une plainte sourde. Nous allons au hasard du soir et du chemin, comme les meurtriers, comme les infâmes, veufs, orphelins, sans toi, ni fils, ni lendemain, aux lueurs des forêts familières en flammes. Ah, puisque notre sort est bien complet, qu'enfin l'espoir est aboli, la défaite certaine, et que l'effort le plus énorme serait vain, puisque c'en est fait, même de notre haine, nous n'avons plus, à l'heure où tombera la nuit, abjurant tout risible espoir de funérailles, qu'à nous laisser mourir obscurément, sombrer, comme il s'y a vaincu des suprêmes batailles. Une faible lueur palpite à l'horizon, et le vent glacial qui s'élève redresse le feuillage des bois et les fleurs du gazon. C'est l'aube, tout renaît sous sa froide caresse. De fauve l'Orient devient rose, et l'argent des astres va bluir dans l'azur qui se dort. Le coq chante, l'air exact et diligent. La loi à voler, stridente. C'est l'aurore. Éclatant, le soleil surgit. C'est le matin. Amis, c'est le matin splendide dont la joie heurte ainsi notre lourd sommeil, et le festin horrible des oiseaux et des bêtes de proie. Ô prodige! En nos cœurs le frisson radieux, mais à travers l'éclat subi de nos cuirasses, avec un violent désir de mourir mieux, la colère et l'orgueil anciens des bonnes races. Allons, debout. Allons, allons, debout, debout. C'est comme cela de honte et de trêve. Au combat, au combat. Car notre sang qui bout a besoin de fumer sur la pointe des glaives. Les vaincus se sont dit dans la nuit de leur jour. Ils nous ont enchaînés, mais nous vivons encore. Tandis que les carcans font ployer nos épaules, dans nos veines le sang circule. Bon trésor. Dans nos têtes, nos yeux rapides avec ordre veillent, fins espions, et derrière nos fronts, notre cervelle pense. Et s'il faut tordre ou mordre, nos mâchoires seront dures et nos bras prompts. Légers, ils n'ont pas vu d'abord la faute immense qu'ils faisaient. Et si fous qui s'en repentiront, nous ont jeté le lâche affront de la clémence. Bon, la clémence nous vengera de l'affront. Ils nous ont enchaînés, mais les chaînes sont faites pour tomber sous la lime obscure et pour frapper les gardes qu'ont des armes. Les vainqueurs, en fait, laissent aux évadés le temps de s'échapper. Et de nouveau bataille. Et victoire peut-être, mais bataille terrible et triomphe inclément. Et
comme cette fois le droit sera le maître, cette fois-là sera la dernière. Vraiment. Car les morts, en dépit des vieux rêves mystiques, sont bien morts. Quand le fer a bien fait son devoir, et les temps ne sont plus des fantômes épiques, chevauchant des chevaux spectres sous le ciel noir. La jument de Roland et Roland sont des mythes, dont le sens nous échappe et réclame un effort, qui perdrait notre temps. Ici vous vous promîtes d'être épargné par nous, vous trempâtes fort. Vous mourrez de nos mains, sachez-le, si la chance est pour nous. Vous mourrez suppliant de nos mains. La justice le veut d'abord, puis la vengeance, puis le besoin pressant de porter un lendemain. Et la terre, depuis longtemps aride et maigre, pendant longtemps boira, joyeuse, votre sang, dont la lourde vapeur savoureusement aigre montera vers la nuit et rougira à son flanc. Et les chiens et les loups et les oiseaux de proie feront vos membres nets et fouilleront vos troncs. Et nous rirons sans rien qui trouble notre joie. Car les morts sont bien morts et nous vous l'apprendrons.